Традициала ишаԥу еиԥш, Аиааира амшныҳәа аламҭалаз Абжьыуаа реизарҭа Мықә-ашҭа имҩаԥган аныҳәа. Уи рхы аладырхәт атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар реизара ахантәаҩы Валери Бганба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынба. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аартуа еизаз дрыдныҳәалеит аетнографиатә музеитә комплекс Мықә-ашҭа аиҳабы Иван Какалиа. Абзиара шәзыҟалааит, ажәлар, иахьа Абжьыуаа реизарҭа Мықә-ашҭа иаҭааз. Ҳара аԥсуа жәлар ҳзыҳәаны 30 сентиабр иԥшьоу мшуп. Ҳаҷкәынцәа иаҳзааргеит аиааира, ахьыԥшымра, азхаҵара. Актәи апрезидент аҩбатәи аԥхьа инаргыланы иҭахаз рахҭартә бзиахааит, хашҭра рықәымзааит. Анаҩс ажәлар ирыдныҳәалеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориеви. Абзиара шәымаз, ҳауаажәлар! Ишәыдысныҳәалоит мышқәак рышьҭахь ҳазқәыло Аиааира амш. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Ҳаиааиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Ҳаиааит аибашьраан. Аԥсҭазаара иахьа аргылараҿы иҳамоу алҵшәақәа, сгәы иаанагоит, угәы шьҭырхыртә еиԥш иҟоуп. Ҳаиааиуеит, араҟагьы агәра шәсыргоит. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәыбзиара, аӡәыкра, ҳаидгылара ианакәызаалакгьы еиҳахартә еиԥш, ҳабзиабара, ҳажәлар ирыман, ҳаиҳабыра, ҳажәлар еидгылан аус еицыруртә еиԥш, ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәыбзиара. Ишәзеиӷьасшьоит зегь рыла аԥсҭазаара ҭынч, иаҳхаҳгаз зегьы, зқьышықәсыла абарҭ агәаҟрақәа зегь ҳаргәылсны иахьа уажәраанӡа ҳанааи, ушьҭа иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит ҩҵас аидгылара, уаҩҵас аицныҟәара. Агәра згоит уи аҩыза аҭагылазаашьа шыҟало. Ианакәызаалакгьы ҳажәлар имҩаԥырго азҵаарақәа рҟны иаҭахуп аицныҟәара. Уважаемый президент Республики Абхазия, дорогие друзья, я приветствую всех участников сегодняшнего прекрасного мероприятия. Мы собрались здесь, на священном для Абхазии месте Мыквашты, для того, чтобы отметить наступающую 22-ю годовщину победы абхазского народа в Отечественной войне 92-93 годов. Это мероприятие носит традиционный характер, и сегодня всем нам предстоит посмотреть интереснейшие спортивные соревнования, пообщаться друг с другом, отметить наступающий праздник. Я желаю всем участникам наступающих соревнований спортивных побед и успехов, а всем вам благополучия и процветания. С праздником вас! Аҭелтә еимадара «Аҟәафон» аԥшьгарала аныҳәаҽны Мықә-ашҭа ишьҭыхын 32 метр ԥшьыркца иҟоу аҳәынҭқарратә бираҟ. Аныҳәатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны араҟа имҩаԥысит 10-тә аԥсуа хәмарра аимҵакьачаразы атурнир. Аицлабрақәа еиҿкаан араион ахада ихаҭыԥуаҩ Даур Ҵәыџьба иаԥшьгарала. Атурнир аспонсор хадас иаман амобилтә еимадара «Аҟәафон». Ҩымш рыҩнуҵҟа имҩаԥысуаз атурнир алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ргеит Кәтолтәи аспортсменцәа, аҩбатәи Ҷлоуаа, ахԥатәи Џьгьардаа. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа зегьы аимадара «Аҟәафон» ахьӡала аҳамҭақәа рыҭан. Аимадара «Аҟәафон» ахаҭарнакцәа иазгәарҭоит аиԥш зеиԥшу ауснагӡатәқәа дара ԥхьаҟагьы ахаҵгылара шрырҭало. Иахьа ара аԥхьа имҩаԥыргеит ахәмарра «Аимҵақьача», ажәытә аԥсуа ахәмарра. Ҳара зегь раҳа ҳгәы иахәоит убри ахәмарра, ҳара аилахәыра «Аквафон» аспонсор хадара абри ҳацхрааит, ҳадгылеит. Аринахыс имҩаԥгахо абра ахәмаррақәа роума, егьырҭ еиҿыркаауа аусқәа зегь ҳа ҳадгылоит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәаларшәара акубок агаразы 2000 метра аҽқәа ахьдырҩыз актәи аҭыԥ ааникылеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза Инал Гәаланӡиа, аҽы аԥшәма Алхас Аԥхазаа, аҩбатәи Димур Гәаланӡиа, ахԥатәи Тамшь ақыҭа ахаҭарнак Роман Занҭариа. Актәи аҭыԥ аанызкылаз аимадара «Аквафон» ахьӡала ианашьан 50 000 мааҭ, аҩбатәи 30, ахԥатәи 20 000 мааҭ аԥара. Иара убас атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба икубок агаразы 1600 метра идырҩит ашьацқьа злоу аҽқәа. Актәи аҭыԥ агеит Алхас Аԥхазаа иҽыҩ, аҩбатәи Џьгьарда ақыҭа ахаҭарнак Иван Ашәба иҽы. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәаларшәара аҳаҭыр азы 1400 метра аҽқәа ахьдырҩыз актәи аҭыԥ ааникылеит Инал Гәаланӡиа, аҩбатәи Асҭамыр Чачибаиа, ахԥатәи даԥсахеит Дамеи Сақаниа. 1400 метра аҽқәа дырҩит аҽыбӷаҟазара араион аҿы акыр иазааԥсахьаз Беслан Гәарамиа игәалашәаразы. Араҟагьы актәи аҭыԥ агара илшеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза Инал Гәаланӡиа, аҩбатәи Рашьыҭ Снариа, ахԥатәи Алан Тапаҟәуа. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз афырхацәа ргәаларшәаразы 1000 метра аҽқәа ахьдырҩуаз актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ргеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟазацәа, ахԥатәи Џьгьардаа. Аиааира згоз аспортсменцәа зегьы араион ахада рахьӡала аԥаратә ҳамҭақәа ранашьан. Аицлабрақәа рҿы иреиӷьу аҽыбӷаҟаза ҳәа далкаан Кәтол ақыҭа ахаҭарнак Инал Гәаланӡиа. Аҟәа иҟоу «Москва» аҩны ахьӡала аспортсмен ианашьан 50 000 мааҭ. Аҽыбӷаҟазацәа реицлабрақәа рҿы актәи аҭыԥ ргеит Кәтолтәи аспортсменцәа, аҩбатәи Џьгьардаа, ахԥатәи Тамшьаа. Актәи аҭыԥ згаз акоманда аимадара «Аквафон» ахьӡала ианашьан 20 000 мааҭ аԥара. Аныҳәа аконцерттә программа шьақәгылан аҭыԥантәи аколлективқәа инарыгӡоз ашәаҳәарақәеи акәашарақәеи рыла. Аконцерт иалахәын Ҭырқәтәыла Диузџье ақалақь аҟынтә иааз ҳџьынџьуаа рыкәашаратә ансамбль. Иахьа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо, раионцыԥхьаӡа аныҳәа азгәарҭоит Аиааира амш. Аиааира амш рыдысныҳәалоит ҳауаажәлар, џьабаала, шьала аҵеира хҭынҵаны. Џьгьардааи Кәтолааи. Иахьатәи амш дара ирыбзоуны, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа, ҳаиашьаратә жәларқәа Нхыҵ, Аӡнырцәаа, зегь злахәны, атрагедиа дуӡӡа 22 шықәса рышьҭахь иҟаз, иахьа Аиааира амшны иазгәарҭоит ҳазҵаз ҳаидгылара, ҳгәымшәара, ҳаиҩызара, ҳаилибакаара, ҳҭоурых амырӡра иазкуп. Аҿар игылоу иахьа, ахәыҷқәа, абарҭ рҵага шәҟны ирзыҟоуп рабацәа, ранацәа иҟарҵаз аиааира иааргаз. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәхамышҭра, рыԥсадгьыл абзиабабара, ҳаҭыр ақәҵан, рыԥс еиԥш, рыԥс ҳаҭыр шақәырҵо еиԥш, Аԥсны ԥшӡа ҳаҭыр ақәырҵо, иныҟәыргартә еиԥш иақәнаго ахшыҩи агәамчи аманшәалара рзеиӷьасшьоит. Очамчыра араион Мықә ашҭа абжьыуаа ҳҿы имҩасуа аныҳәа ду шықәса 22 ҵуеит, Аиааира ду. Ҳаҷкәынцәа ирызкны иахьа ахәмарра мҩаԥысуеит, аҽырҩра мҩаԥысуеит. Апраздник иҵегь ирацәаӡаны ашәаҳәара, акәашара, аҷкәынцәа еицлабуеит, иҳажәҩан ахь ихало ҳәа. Убри анаҩсан исҳәарц исҭаху убриоуп. Иахьа Мықә ашҭаҿ аҽыбӷаҟазацәа х-қыҭак еикәшоуп. Иҵегьы ҩба-хԥа қыҭа ацзаргьы ҳҭахын, аха еиқәымшәеит, иалымҵуазар акәхап. Кәтолаа, Џьгьардаа, Тамшьаа. Иахьа ахәмарраҿы иахәаԥшуа зегьы гәахәара дуны аҽырра мҩаԥаҳгап ҳәа агәаанагара сымоуп. Амш ахәылбыҽхарахь инеиуан, аныҳәа иалахәыз ауаа иԥырҵуан, ҽааны уажәааны ишеиқәшәо ала агәыӷра лаша рыманы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.